والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Вай, иншааллахӀ, вай хӀора кӀирнах дӀахьош йолу эфир дӀахьур ю вай тахана нохчийн маттахь йолуш йолу хаттар-жоп. ТӀаккха АллахӀ пурбанца вай шун хаттаршка ладугӀур ду, царна жоп дала хьовсур ду. Шен хаттар долчо, нагахь санна канал чохь хаттар дан лууш цхьа валахь кху чохь куьг айчарна вай, иншааллахӀ, цунна хаттарна, цуьнга хаттар дан аьтто бийр бу, оха чу куьг хьадоьллур ду. Иштта, и хаттар язъян йолуш йиш йолу агӀон тӀе яздича цигахь, иншааллахӀ, инзан дӀадоьшур ду вай. ТӀаккха YouTube ю вай хьалаьтта, YouTube чохь язъян йиш ю. АллахӀ реза хуьлда шуна, баракаллаху фикум. Ассаламу алейкум. Под машинкан цӀацкъамаш лахдан мегий? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀаъ, мегар дац. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, ша, «لعن الله اللامصات والمتنمصات», аьллачу хенахь, АллахӀа неӀалт аьлла цӀацкъамаш хьадохуш йолчунна а, шайна уьш хьадаха бохуш йолчунна а аьллачу хенахь, Ӏеламчу наха цигахь и цӀацкъамаш ларгар цхьаьна оцу юкъа догӀу баха, уьш ларгар цхьаьна оцу юкъа догӀур ду баха. Валлаху аӀлам, иза шейх Ибн Баз, шейх Ибн Усайминса хьахийначунах ду, валлаху аӀлам. ТӀаккха, ассаламу алейкум. Первый зудчун хӀусам чу, цуьнга хаьттина доцуш, шолгӀа зуда чу яийта магийна дуй? Баракаллаху фикум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Первый зуда шайн чохь йолуш, йолчу чу ялар бохург ду-кх иза. Валлаху аӀлам, цу хьокъехь, нагахь санна и реза яцахь, ша йолчу чу яийта, тӀаккха оцу зудчун, дуьххьарлерчун хьакъ ду и чу ца яийта. Иза ларъяр дац. И цуьнан хьакъ хилча, цӀийндас и цуьнан хьакъ лардан дезаш хуьлу. Къаьстина. Вайна ма хаьара, иза хьекъале хӀума дац, и стаг нагахь санна зударшна юкъахь и гӀийрат мел чӀогӀа хуьлу ма хаьа вайна, царна юкъахь йолу ревность йолу, вовшах йолу и хьагӀнаш церан, и ревность бахьана долуш. ТӀаккха иштта и хьал хилча, цундела и меттигаш ларъян еза стага. Пересадка волосах лаьцна хаттар дара, сайн динахь мегаш ду дац, иштта картахь массо а хӀума ваьш, иштта нехан меша йоцуш, масала, цхьа шен дегӀа тӀе цхьа кхечу вай цхьа хьаяккха мас хила мега. И пересадка волос хьокъехь Ӏеламчу нехан мега ца мега аьлла къовсам болуш вопрос ду иза. Иза мегар ду аьлларш буй, валлаху аӀлам, иза нийсо дерг ду. Мегар ду аьлларш, цара хӀун боху, ахьа цигахь ша стагигахь хуьлуш йолу цуьнан и сакхтал юй, масалан, сакхтал бохург ду хьуна, хьоьгахь, хьуна Дала кхуллучу хенахь хьайн мешаца кхоьллина ву хьо, я, масалан, цхьаверг хуьлу цунна, мара берг, цунна нормально хуьлу цунна, делахь цхьана бахьанца кагло цунна иза, галбо цунна иза. Иштта чохь и сакхтал, ду-кх цунах нохчийн маттахь аьлча, иза дӀанисъяйта мегаш ду. Ткъа иштта цунах тера дина цара и мешан пересадка а. Меша цунах хир ду аьлла. Ца магийначара, валлаху аӀлам, и АллахӀ хьуна делла долу куц ду иза, хийцадарах ду иза аьлла, ца магадар бахьана ду цигахь. Делахь нийсо дерг мегаш хилар ду, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Мажа цхьаьна хьалош яц. Цхьана жима йолу, вукхана дукха йолу. Ай, юкъ машинкица иштта цхьатерра нисъян мегий, цхьатерра хьалаялийта? Валлахь, Ӏеламчу наха магам ца до иза ваша. Ӏеламчу наха ца магадо иза. Цхьаболчара, цхьа гуттар а цхьа ирча яьлла, цхьа ирча хьал далахь, хьаэца, цхьа жима тӀера хьаэца магош берш бу. Делахь, валлаху аӀлам, со тӀетевжаш верг дукха Ӏеламчу наха цунах куьг ца Ӏоттар ду-кх иза. Ткъа иштта нисйинчара тоба дан дезаш хьал дуй, муха хьал ду? Нисйинчарна дов дай? Тоба дан дезий нисйинчара сов? Тоба дан, нагахь санна вай и ца магийначарна тӀетевжаш делахь, иза вайн, и вай хьаоьцуш делахь, тӀаккха, да, ша динарг иза, хӀунда аьлча маж яц яра, иза къа долуш хӀума ду иза. Маж яц яра, дӀаяккхар. Пайхамар омрана, алейхиссалату вассалам, дуьхьал валар ма дуй цигахь дерг. ХӀунда аьлча вайна ма хаьара, нийсо дерг маж важиб хилар ду-кх. Ахьа и важиб йолуш йолу маж, иза, масалан, яцйинехь я дӀаешнехь, хьо АллахӀана Ӏеса хуьлуш ву. Хьатта Ӏеламчу наха маж еш волу стаг вуй, маж дӀаеш волу стаг, иза имамал деш хьалхавалийтар вац аьлла, маж егга нагахь санна валахь дӀахӀотта. Хьафиз волуш, иман дуьйцу ахь, хьафиз волуш, маж еш волу стаг вуй, иза хьалхавоккхур ву имамал дан. Хьафиз воцуш, маж егга хьалха воккхур ву аьлча, маж егга хьалха воккхур ву боху, хӀунда аьлча хӀара билггал Ӏеса хилар вайна хьагуш хьал ду цигахь, цундела маж йолчунна цунчул кӀезиг хаа Къуръан иза хьалха воккхур ву боху. Делахь вайна ма-хаъара, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кхечу хьадисангахьа дукхох Къуръан хууш верг хьалха ваккха аьлла-кх имамаллехь. Амма Ӏесалла оцу стагигахь билггал хьагуш елахь, иштта чохь Аллахьна муьтӀахь верг хьалха воккхуш ву. Цундела, валлаху аӀлам, мегар дац, маж яц я. Ещё один вопрос. Мы знаем, что ничто на земле и на небесах не вечно. Вот сама земля и небеса тоже полностью исчезнут. Несчастные пребудут в огне, где они будут вдыхать и выдыхать. Они пребудут там вечно, пока существуют небеса и земля, если только твой Господь не пожелает иного. Воистину, твой Господь вершит то, что пожелает. Просто хӀокху аятах ца кхета со: они пребудут там вечно, пока существуют небеса и земля. И аятан тафсир хьаьжча гӀолехь хир ду цунна уггар хьалха. Вуьшта Ӏарбошна юкъахь лелаш хуьлу, дуьне стигал мел ду аьлла, и даиман бохург ду иза. Даиман хӀара стигланаш лаьтташ мел ю, ас и хӀума дийр дац-кх, масалан, олийла цхьаболчара. Оцу кепара цара и чӀагӀо ечу хенахь, даиманна хир ду бохург ду иза. Валлаху аӀлам. Несчастные пребудут в огне, где они будут вдыхать и выдыхать. Они пребудут там вечно, пока существуют небеса и земля. Если только твой Господь не пожелает иного, воистину твой Господь вершит то, что пожелает. ХӀокху хаттарх ша дика ца кхета аьлла дара хаттар. Они пребудут там вечно, пока существуют небеса и земля аьлла. Цу хьокъехь Ӏеламнаха хӀун боху? Имаму Даххакас боху, имам аль-БагӀавис шен тафсирангахь хьадалош ду иза. ما دامت سماوات الجنة والنار وأرضهما وكل ما علاك وأظلك فهو سماء وكل ما استقرت عليه قدمك فهو أرض боху. Имаму Даххакас хӀун боху? Цигахь лууш дерг: ما دامت سماوات الجنة, ялсаманин стигланаш мел ю, тӀаккха жоьжахатин стигланаш мел ю. Иштта церан шина латта а мел ду. ХӀора а хьуна тӀехулахь мел дерг, хьуна ӀиндагӀ луш дерг, цунах самаун олу хьуна боху, стигал олу боху. ХӀора а хьан ког тӀехь лаьтташ болу хӀуманаха, цунаха ардун олу боху хьуна, латта олу боху. Ай хӀокхунца, хӀокхо имаму Даххакас бохучунца вай маьӀна даьккхича, ялсамани, тӀаккха жоьжахатин стигал юй, уьш мел ю, жоьжахати чохь хир бу уьш бохург ду иза. Ай даиман хир бу бохург ду иза. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха вай кхул хьалха элира-кх, цунна жоп лучу хенахь, цхьаболу Ӏарбо маттахь маьӀна доккхуш болу Ӏеламнах бу, цара хӀун аьлла? Кхузахь лууш дерг, ما دامت السماوات والأرض аьлча, стигланаш, латта мел ду, уьш жоьжахатехь хир бу аьлча, цунах лууш дерг ат-таъбид ду боху цара, التأبيد على عادة العرب. Ӏарбоша даиман хир долуш долу хӀума дуй, иза и даиман хир долуш хилар дуьйцучу хенахь олуш, лелош дешнаш ду уьш боху, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ваша, джихадах лаьцна жайна Ӏамош ву со, фард Ӏайн дерг, кифая дерг, ваша, вайн бусулба нахана дуьххьара тӀехь дерг муьлхарг хуьлу? Масала, Акъса маьждиг хьадаккха деза бусулба наха дуьххьара, или шайн мохк хьабаккха беза бусулба наха? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Бусулба наха уггар хьалха, нагахь санна хьан мохк Делан мостагӀо хьабаьккхинехь, оккупировать бинехь, ахь хьайн мохк паргӀат баккхар, иза ду хӀора бусулба стагана уггар хьалха цунна тӀехь долуш долу важиб. Хаттар дан, وألسنتكم аьлла, и шайн маттанашца де аьлла, и дац, и некъ яккха хьайгара. И любой стагана халахетар, иштта, муха эр дара, любой керстаган, мирные жители, башхо юьзга, любой керстаган халахетар де аьлла дуй. Халахетар гӀазот тера боху я? Цигахь лууш дерг, хьайн маттаца гӀазот де боху, даӀват дар ду цигахь лууш дерг. ДаӀват дар дуй, хьехам бар. Кхечу агӀор далийша юьйцу маьӀна, царна дагах чекхдолуш дерг, царна аларца кхидерг. Уьш оьгӀазбахийтарна боху я? Ю дера, ну, оьгӀазбахийта боху, ну, ахьа, масалан, керстанеха церан Церан харцонаш билгалъеш ву хьо, масалан. Церан харцонаш билгалъеш ву хьо, ахь и билгалъярца, я церан мекарлонаш чекхйолуьйтуш вац хьо, церан мекарлонаш билгалйо ахь нахана. Иштта чохь уьш оьгӀаз бахийча, хьо АллахӀан некъахь гӀазот деш верг санна лоруш ву, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь керста нахана дуьхьал гӀазот дан дуьйцучу хенахь, ахӀлу Мадина хилла болчарна, иштта оцу Мадинатан гонахьа хилла болу Ӏарбошна, царна там болуш дацара хьуна уьш элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьабисар, и гӀазот даргахь тӀаьхьабисарна, тӀаккха хӀоцунах шайн синош хьалха даха гӀертара уьш, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха а ца воккхуш. Иза хӀун дара хьуна аьлча, ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطئون موطئا. ТӀаккха иза хӀун дара хьуна аьлча, бусулба нахана царна там ца хилар, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш тӀаьхьабисар. ТӀаккха я шайн синош, я шаьш хьалха бахар цара элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀунда аьлча уьш Делан элчо бохург деш хиллехьара, цунна тӀаьхьахӀиттина уьш хиллехьара, цо аьлларг деш хиллехьара, царна муьлхха хало тӀееанехьара, муьлхха бала тӀебеанехьара, хьагал тӀееанехьара, оцунах царна ял хилла а бен кхин хӀума хир дацара хьуна, ай АллахӀан некъахь нагахь санна уьш, АллахӀан некъахь и халонаш царна тӀееанехьара, царна цунах ял хилла а бен кхин хӀума хир дацара хьуна боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха я цара латтана тӀехь ког боккхур ма бац боху, يغيظ الكفار, керста нах бу уьш оьгӀаз бохуьйтуш, ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح. Ай, я, масалан, оцу керста нахигара царна цхьа бала тӀебогӀур ма бац, мостагӀа вуй, цуьнгара бала тӀебогӀур ма бац, АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза хӀора баланах, иштта цул хьалха ма-аллара цо уьш хӀора оьгӀаз бахийтарх, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала царна дика Ӏамал дӀаяздина а бен аьлла. ТӀаккха кхузахь Ӏеламнаха билгалдо, керста нах, ай АллахӀан мостагӀий буй, уьш оьгӀаз бахуьйтуш, ахь хьоьгуш долу къа даӀват дар хуьлийла иза, я, масалан, церан харцо билгалъяр хуьлийла ахь, я, масалан, церан мекарлонаш чекхйолуьйтуш вац хьо царна ма-лаъара. Иза а цхьаьна ахьа АллахӀан некъахь гӀазот деш санна хьуна ял хуьлуш хӀума ду иза аьлла. Делахь шайн са дӀалуш араваьлларг-м, иза хӀоцунах даӀват деш верг уьш цхьатера вац, хӀунда аьлча шайн са дӀадала араваьлларг, иза лакха, иза везох лоруш ву АллахӀан гергахь, гӀазотехь иза валахь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мерза хӀума еза олуш хилла хезнера суна. И бакъ дуй? Елахь а уьш хӀун мерза хӀуманаш ю те цу юкъа йогӀуш? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Бакъ ду, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, мерза хӀума дукха езаш хилла. Делахь, валлаху аӀлам, цигахь суна дагадогӀуш дерг иза моз а дукха дезаш хилла цунна. Иштта тамарш, финикаш дукха езаш хилла цунна. Кхин хӀун яра цу юкъа йогӀуш, валлаху аӀлам. И марзонах ерг уьш хилла цунна дукха езарш. Хаттар дехьа сан ваша. Иза мозах лаьцна хаттар дӀа волуш ву. И فيه شفاء للناس аьлла дела, АллахӀ Дала. И моз оригинал делахь а дац, цхьа разница юй? Любой мозах дуй и дарба? ЦӀендаьккхина моз ду-кх иза, ахьа нагахь санна цхьаболчара шекар эдой, цунах до моз, цунах муххале вайна ма хаьара, шекар. Шекарагахьа зе дукхох ду-кх. Мел кӀеззига цунах ала йиш яга, цуьнгахь зе дукхох хилар ду. Амма лууш долу моз, иза цӀендаьккхина моз ду иза. Муьлхха а цӀендаьккхина долу моз ду, иза ду-кх иза, иншааллахӀ. Ша хаттар дан мегар ас YouTube чу вале. И Nike фирмеца иза цӀенах лаьцна, хӀинца цхьа ширк олуш вара хезира суна цара. Шен Дела олуш санна, иштта название олуш. Юха цу хенахь вообще лелош ша иштта дацара, яцара аса. Юха со хӀун везара, кхин когахь лелош хилча, мача хуьлийла, носки хуьлийла иштта. Меттахь суна ца хаьа, цхьа волча вообще как оправдание лелош хила там бой. Иштта цхьа хийцам буй те цунна когахь лелоча, дегӀа тӀехь лелоча? Иза Ӏеламнаха олуш дерг ду-кх, ваша. Ӏеламнаха олу-кх иза. Нагахь санна иза, и Nike, оцу керстанаха шай и делой буй уьш базбеш, масалан, Nike царна, церан керстанехан Делан цӀе хилла иза аьлла хьахдо-кх. Нагахь санна и шайн Дела вазвеш цара и лелош далахьа, иза дегӀаца лело мегар яц, амма когахь лело мегар ю аьлла, хӀунда аьлча когахь ахьа оцу кепара хӀума лелийча, иза сийсаз ярна бен ца лелайо аьлла. Ӏеламнаха цу хьокъехь вайна ма-хаъара, церан жоьпаш тайп-тайпана хуьлуш ду. Цкъа дуьххьара вайна билггал хаа деза боху. Билггал хаа дезаш ду иза цара, оцу хӀуманна лелош ю иза я яц аьлла. Я и бахьана долуш цара, масалан, и шайн и фирма иштта юкъаяьккхина ю цара я яц аьлла. Нагахь санна цара баккъала и шайн Дела вазвеш цара и фирма иштта юкъаяьккхина елахь, и хӀуманаш лело мегар дац. Нагахь санна иштта дацахь, мегар ду олу цхьаболчара, мегар ду боху, билггал хууш дацахь, оцу хӀуманна иза лелош ю я яц аьлла. ХӀунда аьлча «الأصل في الأشياء الإباحة» аьлла, шариатский правило ю. Аслангахьа хӀуманаш юй, лелош йолу хӀума хуьлийла, юуш йолу хӀума хуьлийла иза, иза хьанал хилар ду, иза хьарам хилар билгалдаллалц аьлла. ТӀаккха юха кхоалгӀачара боху, нагахь санна иштта и далахь а, ахь когахь лело мегар ду боху цара, хӀунда аьлча ахь и когахь лелаярца иза сийсаз яр бен кхин хӀума ца хуьлу цунах аьлла. Валлаху аӀлам, аса, ахьа ма-аллара, хьалха дуьйна дуккха масех шо хьалха дуьйна иза, и ца магар тӀехь ву-кх со, со я иза, сайга мега аьлла хаьттича ца мега олу лело. Буьйстиг хилла шу, беллачарна мела дӀалуш нийса муха ала деза? Далла везийла, беллачарна доӀа дан деза. Беллачарна мела дӀабала ца беза, беллачара шайн Ӏамал йина бевлла уьш. Шайн Ӏамал йина бевлла уьш дӀакхалхарца, уьш дуьнен чу дӀабовларца. Амма хьо буха висина волчунна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина, ахь цуьнан пайда хиларна дан дезаш дерг хӀун ду, шайн оцу каш дахар чохь иза волчу хенахь, я эхартахь цунах, юха цул тӀаьхьа барт кхоччехь цунах пайда хиндерг, иза хӀун ду? Иза вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, ахьа цунна доӀа дар ду иза. Уггар дезох дерг, велла волу стагана пайда беш дерг, иза къаьсттина цунна доьзало оцу велла волу стагана доӀа дар ду. Иштта кхиболчу бусалба наха а дан мегаш ду и доӀа. Иштта цунна тӀера сагӀа далар, масалан. Цхьаболчара бидӀат охӀлано ма-дарра цхьа хенаш хӀиттина, и сагӀанаш далар доцуш, масалан, шо даьлча сагӀа веллачул тӀаьхьа шо даьлча сагӀа лой, я 40 даьлча сагӀа лой бохуш дерг, иштта и хенаш ца хӀиттош, муьлххачу хенахьа хьайн велла волу стагана тӀера сагӀа дала йиш йолуш ву хьо. Нагахь санна цо цхьана бахьанца хьаьжда йиш йоцуш иза висина хиллехь, цунна тӀера хьаьжда а йиш ю хьан, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь иза билгалдина ма-хиллара. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина ду велла волу стагана пайда беш долу хӀума. Амма мела дӀабалара ахь, масалана, бӀозза ла илаха иллаллахӀ аьлла, аса хӀокхунна хилла болу мела сайн велла волу стагана дӀабохьуьйту алар, иза бух болуш хӀума дац иза. Вайн тӀаьхьа дерг хӀун ду? Вай дин лелош далахьа, и вайн дин хьакхачийнарг мила ву? И вайн динна довзийтинарг мила ву? Вайн Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цунчул совдаьккхина цхьаннена хаа йиш яц. Цунчул совдаьккхина адаман пайден дерг цхьаннена хаа йиш яц, я хуур дац. Цундела имам Маликса нагахь санна цхьамма бидӀат дина, и ша дина долу бидӀат цунна хаза хеташ далахь, дика бидӀат ду аьлла хеташ валахьа, فقد زعم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خان الرسالة, аьлла цо. Иза чӀагӀонаш еш ву хьуна, цо дуьйцу хьуна, харцо кхуллуш ву хьуна Элчанна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шена тӀедиллина долу и дин дӀакхачадара, Дала цуьнгара хьаэцна йолу и чӀагӀо цунна дин дӀакхачор ду аьлла. Цо Аллахьан иза ямарт хилла аьлла, ша йина йолу чӀагӀонна тӀехь. Цунна Дала цунна тӀедиллинарг кхочуш ца дина цо аьлла. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохьа вайн Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина хилча: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا». Тахана ас шуна шу дин кхочушдина, шуна ша долу ниӀматаш делла ша, боху Аллах Ӏазза ва Джалла, хӀокху ислам динан ша реза хилла боху Дала вайн Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза маца дара? Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхалхале, дукха хан ялале тӀаьххьара доссийна аятех дара аьлла хьахош ду иза Ӏеламчу наха, тафсирангахь болу Ӏеламчу наха. Оцу аятца билгалдаьллера хӀокху динехьа, имам Малика цул тӀаьхьа ма-аллара, فما لم يكن, цу дийнахьа динах хилла доцуш дерг, иза тахана а динах дац хьуна, боху цо. Тахана а иза динах дац хьуна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллий, цо ша дерг вайна билгал дина, ша дерг вайна билгал дина, вай ялсамане дуьгур долуш, жоьжахатех гена дохур долуш. Иштта вай мел ян езаш йолу Ӏамал билгал дина. Хьан гергара стаг дӀакхаьллинехь, дӀаваьллехьа, цунна пайда ден дан йиш ерг билгал дина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Дала, Делан Элчано бохучунна тӀаьхьадаза дезаш ду вай, вайгара хӀуманаш ца лелош. Оцунах вайна кхачаме хир ду. Цунах вайна кхачам хир бу. Можно читать Коран за маму, которая жива, боху. Ты можешь читать Коран в присутствии своей матери, и из-за того, что она будет слушать твоё чтение Корана, для неё это будет награда, иншааллах. Лучше всего постараться научить её читать Коран, если она не знает. Даже если она не научится в течение своей жизни, но если она будет стараться учиться, стараться научиться чтению Корана, за каждое её старание для неё будет большая награда. То есть награда как тому человеку, который ищет знания. А знание искать, иза чӀогӀа деза хӀума ду иза. Ӏилм Ӏамадар ду, Ӏилм лахар иза деза хӀума ду иза. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сийлахь хьадисангахьа хьахийна, тӀаккха Ӏилм Ӏамо новкъа ваьлла хилла волу стаг вуй, Ӏилм Ӏамош новкъа ваьлла хилла волу стага, «سهل الله له طريقا إلى الجنة», аьлла, Дала цунна ялсамане боьдуш болу некъ атта бийр бу аьлла. Цундела вай, масалан, хӀинца хӀоранна шайн гергара стагана пайда хила лаьа цунна, шайн гергара стагана ял хила лаьа цунна. Хьо и пайда хила лууш валахь, хьо и ял хила лууш валахьа, ахьа ойла ма еза, баккъала цунна пайда бийр берг хӀун ду? Баккъала цунна баккъала кханлерчу дийнахьа цунна пайде хир дерг хӀун ду? Хьо ойла волавелча, иза цо цхьа элп бен ца Ӏамадахьа, шайн ният цӀандина, Ӏилм Ӏамадан къахьоьгуш, масалан, Къуръан Ӏамадан къахьегахьа, и санна йоккха ял йолуш цунна хӀумма а хир дац. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Все добрые дела нужно делать ради Аллаха. Например, поддерживание родственных уз и так далее не ради Аллаха, не будет ли это большим куфром? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀан-хӀа. Иза керстал хир дац. Керстал хир дац иза. Ахьа динчу хӀуманна хир ду-кх иза, إنما الأعمال بالنيات. Ахьа йина йолу Ӏамал ахьа динчу хӀуманна хир ду-кх. Нагахь санна ахьа иза дуьне бахьана долуш, ахьа иза динехьа, дуьненан хӀуманна хир ду иза. Нагахь санна ахьа рияъан иза деш далахьа, тӀаккха къа хир ду иза. Къа долуш хӀуманах хир ду иза. Ахьа рияъан, показухана и лелош далахь, хӀунда аьлча гергарлонаш хӀиттар вайна ма-хаъара иза, иза еза Ӏамалшах Ӏамал ю иза. Гергарлонаш хӀиттар еза Ӏамалшах Ӏамал ю иза. И гергарлонаш хедара даккхий къиношах къа ма-хиллара. Цундела бусулба стаг валахь, баккъала чӀогӀа дика бина тидам бу хӀара, вай ойла еш хӀума ду иза. Аса сайн гергарло хӀуьттучу хенахь, со гергарлонаш лелош волчу хенахьа, АллахӀан дуьхьа деш ду те аса иза, я показухана деш ду те аса иза аьлла. Цундела чӀогӀа тидам бан безаш хӀума ду шуна иза, баккъала бакъдолуш. АллахӀ реза хуьлда хӀара хаттар даийтинчунна. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Тхан кхуза маьждиге баьхкина цхьа нах бара, кест хила езаш йолу выборшкахь кхаж таса аьлла. Амма уьш богӀий ца богӀий хууш дацара дукхахболчарна. Тхан имамна уьш богӀий хаар моьттуш вац со боху. Амма уьш бист хила буьйлабелча кхаж таса бохуш, и имам вист ца хуьлуш, цаьрга ладугӀуш вара. Иштта нахана тӀехь ламаз дар муха хьал ду теша? Хьал Европехь хилла ду, вайн цӀахь и далахьара кхетар вара со вист ца хилча. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Валлахь, кхеравелла хила мега иза, дуьйхьна дуй со ваша, кхеравелла хила мега иза. Ламаз дан мегар ду цунна тӀехь. Делахь насихьат дан деза цунна, къаьсттина цунах цхьа а зе хуьлуш хӀума а дацахь, бакъдерг дӀабилгал хӀунда ца дийр ахь аьлла дуй, ахь бакъдерг билгал дийнахь волехь ма дара хьуна аьлла. الدين النصيحة, дин иза насихьат ду, хьехар дар ду иза. لله ولرسوله. АллахӀан дуьхьа насихьат дар, ай АллахӀе нах кхойкхуш, элчан тӀаьхьабаза нах кхойкхуш, АллахӀан китабан тӀаьхьабаза аьлла нах кхойкхуша, и насихьат дар. Иза хӀора бусалба стагана тӀехь ду. Цхьаверг кхерало вуьсу, иштта чохь шен цунах цхьа зе хиларна кхоьруш делахь. Валлаху аӀлам иза. Дика хӀума дац иза. Ахи, со сайн цӀийндена чӀогӀа тӀера ю, дуьйцуш хазам дац, эр суна. Суна чӀогӀа хала ду, ша зуда ялор ю бохуш вуй. Ас хӀун дан деза, ца хаьа суна. Сайн дог АллахӀ доьзна хилийта, хӀун дийр дара те ас? Баккъала хӀара дуьне гатделла суна, гӀо дан саг вац, я соьх кхеташ саг вац. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Уггар хьалха, уггар хьалха. Ахьа Дала боьрша стагана йиъ зуда ялаяр магадар бахьана хӀун ду хаа деза хьуна. Билггал Дала Къуръан чохь иза магийна дуй хаьа хьуна. «فانكحوا ما طاب لكم». Дала боьрша нахе боху, аша шайна шаьш реза болчарах зударий балабойла, مثنى وثلاث ورباع, шиъ, кхоъ, йиъ, ялае боху Дала. Дала, Ӏазза ва Джалла, оцу аятангахь гойтуш ду уггар хьалха, боьрша стага цхьаннал совнаха зудчуьнгахь хьашто йолуш хуьлий, йиъанга тӀе кхаччалц. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла и пурба делла хилча, АллахӀа стагана иза магийна хилча, хьуна иза хаа деза, АллахӀа иза магийна дуй, цхьа билггал оцу кепара цхьа мостагӀалла лаьцна дуьхьал яла ца меги. ГӀират хилар хьоьгахь, ревность хилар хьоьгахь и хила мегар дац ала цхьанне бакъо яц. Хьоьгахь и хила йиш ю, адамана цуьнан кхоллам бу иштта, къаьсттина зударшийн кхоллам бу иза, цаьргахь и гӀират хуьлуш, шайн цӀийнден гергахь цуьнан и гӀират хуьлуш ду, кхин зуда иза ялош валахь. Хьатта вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнаной. Царна юкъахь ма хилла иза пайхамар, Ӏалайхиссалам, «غارت أمكم» аьлла-кх, иза оьгӀаз яхана цо, негӀар, хӀоцунах бошхапа дохийначу хенахь, шун нана оьгӀаз яханера шуна аьлла, пайхамар сахьабаш болуш цо и вахьтоха дохийначу хенахь. Цундела и оьгӀаз яхар, иза нормальный хӀума ду иза. ХӀоцунах гӀират хилар нормальный хӀума ду иза. Амма дуьхьал йийла мегар дац. Дуьхьал йийла мегар дац. Цо и зуда ялийнера аьлла, и бохург дац, масалан, цо хьуна и стаг вуьсур вац. Иза адам ма ду иза, адам ду иза. Я, цундела уггар хьалха, АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза магийна хӀума хилар боьрша стагана хууш хилча, иза деш валахьа, хьо цунна дуьхьал йийла мегар дац. ВаллахӀу аӀлам, дуьхьал йийла мегар дац. Хала а хир ду хьуна, оьгӀаз гӀур ю хьо, ревность хьалаятар ю хьан, йист ца хуьлуш Ӏа а мега хьо. Делахь иза, хьуна хаа деза, иза, хӀоцунах иза лартӀахь хӀума доций, оцу кепара шен цӀийнден дуьхьал яла мегар дац. Нашиза яла мегар дац, цӀийнден муьтӀахь йолчера дӀаяла мегар дац зудчун, хӀунда аьлча зуда нашиза ялар иза, и даккхий къиношха къа ду иза. Иза мегар долуш хӀума дац. Лекха сийлахь волчу АллахӀега хьайн собар деха. АллахӀега хьайн собар деха. Дала доӀан жоп луш ву хьуна. Ахь боккъала АллахӀега и доӀа дахь. ХӀара нийса къамел дац хӀара, хьажал. ХӀара цхьамма яздина, хӀара кхечо яздина моьттуш ву-кх со. Эйша собаре хир ю, нагахь санна цо миска йижарий ойла яхь, чубоьхкина хуьлийла уьш, я цӀахь берш кхобуш хуьлийла уьш, я хӀусамда велла бисина Ӏаш хуьлийла уьш. Уггар хьалха эцу йишин ойла е. Эцу стеган ойла ца еш. И ала цуьнга боху, баракаллаху фикум. Ва фика баракаллах. Схьахетахь, йиш хила мегар яздеш ерг. Иза шеко яц, иза-м дика хир ду иза. Нагахь санна цо оцу ниятца иза ша зуда яло гӀерташ валахьа, йисина Ӏаш ерг маре ян гӀерташ ву аьлла шена билгал яьллахь, иза юьгуш валахьа, иза цунна гӀолехь ду иза. АллахӀан гергахь далахьа, кхин ерг яло мегар дац, я цо, масалан, ишттаниг ца ялош, кхиниг ялийнера аьлла, хӀоцунах цхьа а хало йоцуш Ӏаш ерг ялийнера аьлла, цунна и къа долуш хӀума ду бохург дац. Стеган шен харжам бу. Стеган шен харжам бу. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цхьана сахьабичо зуда ялийна хилла, марехь хилларг хилла-кх цо ялийна. Цо ялийначу хенахь, йоӀстаг хӀунда ца ялийра аьлла-кх цо цуьнга, элчано, алейхиссалату вассалам. Цуьнан царнехь самукъадоккхуш Ӏийр вара хьо аьлла, хӀоцунах жима йоӀ йолу дела иза. Цундела цхьа муха дона, цхьа ваджиб дина хӀума долу санна иза вай ала йиш яц. Амма насихьат дан йиш ю вай, насихьат дан йиш ю. Хьо нагахь санна хӀусамнана яло гӀерташ валахь, шолгӀа ерг, кхоалгӀа ерг а, хьан аьтто балахь, масалан, и доьзалца хуьлийла иза. Цуьнга хьажар хир ду хьуна, хьо, масалан, бо бераш ахь кхобар далахь, хьуна хаа деза, ахьа и бо бераш кхабарна а хьуна ял юй, пайхамар, алейхиссалату вассалам, шайн хьадисангахь ма-аллара: «أنا وكفيل اليتيم هكذا», аьлла. Со, тӀаккха, бо бер кхиош верг, цуьнга хьош верг, иштта ши пӀелг санна хир ву аьлла-кх элчано, алейхиссалату вассалам, ялсаманехь. في الجنة هكذا», ялсаманехь иштта хир ву ша аьлла. Насихьат дан йиш ю вай, насихьат дийр ду вай иштта чохь. Амма иза ваджиб ду хьуна, кхидерг дан йиш яц хьан ала йиш яц вай. Стага шен харжам бу, шайна езарг яьлла, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь муха боху: «فانكحوا ما طاب لكم», аша никахь дойла, аша ялочунах ялайойла, шолгӀа ерг, кхоалгӀа ерг, йоьалгӀа ерг, «ما طاب لكم», шайна езаш ерг, шаьш реза дерг. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ӏабдулвахьид, хӀун ду цигахь? ХӀун деш ду шу? АлхьамдулиллахӀ, дика Ӏаш ду, дика ду ша, дика. Вайгахь хӀун ду, ларош, могуш дуй шу? ХӀумма дац, дика Ӏаш ду, алхьамдулиллахӀ, хастам бу АллахӀана. Со вахтачуьра иза, каш чохь барт хоттучу хенахь, устаз зудчух хьуна барт хоттуш гӀо дийр ду бохуш, цига Дала бинчуьра даьлла те, устаз? Хаьий цунна? ВаллахӀи, суна ца хаьа церан. Шайн юккъахьа и хӀуманаш, юкъадохуш нах хуьлу вайна хаьа тайп-тайпана. Тайп-тайпана и сказкаш эр ду-кх вай, туьйранаш. И туьйранаш тайп-тайпана юкъадохуш болу дуккха нах хуьлу. Иштта цхьана агӀор, шайгара юкъадаьккхина хир ду-кх цара. Бакъдерг дезахь, АллахӀан авлияаш, уьш баккъала АллахӀан авлияаш хила балахь, цара дийцина хӀума доций ма хаьа вайна иза. Иза цара дийцина хӀума доций хаьа вайна. И доцург мел дукха ду церан уьш, мацах цӀа, цхьамма, цӀерга вала аьлла лера аьлла. Схьахетарехь, хьаьжас аьлла лера аьлла дуьйцуш дарий те бохуш ву-кх со иза. Цхьана хьанехьига цӀерга вала элира, байӀайла бохуш цхьаьна. Цхьа кхин верг вара иза, цхьа цӀерга вала, цӀерга ваьллачу хенахь, ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ, цӀерга велира иза. Оцу цӀергара араваьллачу хенахь, и цхьа жиммал тӀера, и цхьа, хӀоцунах и тайнаш, цхьа жимма дагадар доцург хӀумма а ца хиллера цунна аьлла. ТӀаккха, иштта хӀара ма доккха хӀума ду аьлла, ша мел волчу наха тамаш бинчу хенахь, цигахь волу устаза элира боху, иза-м кхин доккха хӀума дац хьуна хӀара-м, ша цӀер юкъа волучу хенахь, Къуръан чуьра уггар деза аят деш юкъаваьллера аьлла. Делахь а, хьажа хьуна тӀе билли-кх аса хӀара болх аьлла, цӀерга юкъаваьллехьара, цунна кхин хӀума, вообще хӀума хир дацара, иза а хир дацара хьуна цунна бохуш. И шадерг туьйранаш ма дуй уьш наха шайгара юкъадохуш долу. Валлаху аӀлам. ХӀинца ахь дуьйцуш долу и хӀума дац, и суфизма, и шадерг и гӀуртӀа, и наха дӀабовзуьйтуш ву со. Доккхачохь. Цхьацца нах суна чу а бовлий, хьо дешна вуй, ахь мичахь дешна, дешна хила везаш вац, тахана бусулба стага, хӀинца ахь билгал ма даккхара, шен дин гӀолан тӀехь дукха довзар, тавхьид довзар, ширк довзар. Ас нахага иштта Дала Къуръан тӀехь боху, пайхамара боху аьлчи, хӀунда аьлла тафсир, хӀунда аьлла тафсир олу. Ахь тафсир хьаэцна, ахь Ибн Касир чу дилчи, Табари чу дилчи, доьшуш бан бу, машаАллахӀ, но и нах бац хеттарш деш болу нах. Уьш ца го хьуна и тафсир доьшуш хеттарш хьадеш болу нах. Цхьацца бидӀат бес-бесара тобанаш яьржина-кх вайна юкъахь. Цхьа хӀун эр дара ахь цу нахах, ахь хӀун эр дара ахь, хӀун дан деза вай царна? Уьш баьржаш ма буй вайна юкъахь, иштта антитеррор ву цара, цхьаъ уггар гӀараваьлла TikTok чохь, YouTube чохь. Цу нахана хӀун дича гӀолехь хета вай нах, хӀун дан деза царна? ХӀунда аьлча и нахага ла а доьгӀуш, ислам дин чуьра арадуьйлуш ма буй и нах, къоман лазаме хӀума ду-кх. ХӀун кхайкхам бийр бара ахь вай нахага? БидӀат бес-бесара тобанашка хӀун дан деза вай тахана, чтобы вай нийса Ӏакъидат тӀехь латта, а вай тила ца дала, вай лардала хӀун дан деза вай? Къоман юкъара, Европера, цӀерачара хӀун дан деза вай? Хатта дара вай. БаракаллахӀу фик. ВаллахӀи, уггар хьалха, хӀинца, АллахӀан некъахь къахьоьгуш волу стаг дин даржош, уггар хьалха ахь, масалан, иза даржадар я нехан и цара лелош тиларш билгалдечу хенахь, Ӏеламнаха аьллачунна тӀе, ас иштта хӀунда боху аьлча, ахьа, иза вай муьлххачу а дан дезаш ду иштта, вай Ӏилма Ӏамош, мутаӀеламаш ду дерриге а. ТӀаккха вайгара хӀума дийца йиш яц-кх вай, вайгара хӀума ала йиш яц вай. Цундела вай олуш долу дош, цхьана Ӏеламчу наха аьллачу дешна тӀе а тевжина, иза Ӏеламчу стага аьлла а аьлла, билггал хууш волуш хьо иза олуш валахьа, хьуна инкарло ян бакъо яц цхьанний. Хьуна инкарло ян бакъо яц цхьанний, муххале хьо, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта Дала, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, дина омра ду иза, дин даржадар. Дин даржадар, дин дӀакхачадар массо а метте, массо а метте. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «Баллигъу минни валав ая». Соьгара цхьа аят дӀакхачаделаш аьлла. Ӏеламчу наха билгалдо, хьуна девзина долу аят, хьуна девзина долу хьадис, хьуна хьоьгахь долу Ӏилма ду иза. Хьо оцу хьадисангахь Ӏелимтаг ву, хьоьгахь оцу хьадисангахь Ӏилма ду. И хьадис кхечунна хьан дӀадийца бакъо ю, дӀаала йиш ю хьан иза. ХӀунда аьлча оцу барамехь хьоьгахь Ӏилма долун дера. Цундела бусулба стага дин даржадаргахь къахьоьгуш хила везаш ву, амма бидӀат охӀлой хьаэцча, тахана нахана юккъахьа, масалан, и кхидолу и тиларш хӀунда даьржина ду? Иза и, масалан, хӀоцунаха и Делах ца тешаш болу нах. И бидӀат охӀлано цара даржош долу бидӀаташ дуй, церах хьадолуш хӀуманаш карадо хьуна цигахь хийлаза. Цаьргара хьайолуш цхьа мел хила асар хуьлу цигахь, хӀунда аьлча цара дукха тамашийна хӀуманаш дуьйцуча адам хьере хуьлу. Амма хьо нагахь санна цӀена ислам дин дуьйцуш валахьа, Къуръан, суннат дуьйцуш валахьа, стаг цкъа хьере хила вац, хьере хир вац иза шайн динехь. Цунна цхьацца хаттар хила а мега, масалан, цхьадолу элементарный хӀуманашкахь, иза фикъхӀ вопросашкахь ду-кх вай, масалан, цхьацца хаттарш хила а мега цунна, амма оцу кепара хаттаршна жоп даиман долуш ду. Амма бидӀат охӀлано цара юкъадохуш долу и тайп-тайпана хӀуманаш, масалан, иза хӀара туьйранаш вайн хӀинца вай хьахийна хилла долу, стаг каш чу воьллинчу хенахьа, цуьнан устаза барт хатта ши малайка далли, чу ваххиана Ӏаш хуьлу аьлла, хӀоцунаха цаьршинга оцу шина малайке хаттар ца дойтуш. Я, масалан, цӀерга юкъа ваьллера, хӀоцунаха устазана тӀе болх биллина бохуш. Оцу кепара хаттарш нах хьере бо. Нах хьере бо, уьш динах гена а бо. Цундела баккъала уггар хьалха АллахӀе дерза дезаш ду вай. Уггар хьалха АллахӀе дерза дезаш ду вай. Дала, Дела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллачун тӀехь латта дезаш ду вай. Вай Дала, Дела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохучун тӀехь хилчхьана, валлахӀи, Дала вай аьтто бийр ма бу, шайн цӀена хилла долу дин даржадаргахь. ТӀаккха иштта хьал ду цигахь, валлаху аӀлам, сан ваша, АллахӀ реза хуьлда, баракаллаху фик. Амин, амин. Ваша, и ролик, шу хьехамаш аьлла группа, шу видеош ма яц, шу хӀиттош, и насихьат а, дин даржошчарна, и именно и цӀахь дина долу насихьат а, билгалдаьхча видео йоцу чухӀоттийча, ас и чухӀоттор яра нахана дӀадовзийта, и дӀадовзучарна йо, нахана дуй. И цхьаъ дара, шолгӀаниг, и такфир даьржина вайн юкъахь, цхьаболу нахана юкъахьа. И такфира, и муха дан деза, хьанна дан деза, хӀунда дан деза, муха дан деза, цунах лаьцна иштта видео яьккхина йоцу чухӀоттийча. Ас и ши видео чухӀоттор яра TikTok чу, баракаллаху фик, АллахӀ реза хуьлда. Цунах, вай цунах дийцина дуккха видеош хила езаш ю. Такфир даргахь маца деш ду иза, маца деш дац иза, нийса маца ду иза, нийса маца дац иза. Доцца хьахийча, цхьанна де бакъо яц, билггал шайна хууш доцуча, кхин волу бусулба стага иза керста хета. Шайна билггал цуьнгара, билггал керстал хьан гучудаьлла дацахь. Хетарг шен хила мегах бохуш долу хӀуманаш а доцуша, нагахь санна билггал цунна и хууш дацахь. И хетарш царний я хила мегах бохуш долу хӀума лавазим олу цунах. ХӀара динехь, значит, и ду и бохуша. Иза оцу онда тӀе а тевжина, стагана, бусулба стаг дин чуьра араваккха бакъо йолуш вац цхьа, я цунна такфир дан бакъо йолуш вац иза. Амма бакъду, вайн ма-хаъара, бехказло юй, яций бохуш дерг дац вай дуьйцуш дерг хӀинца. Хьуна цхьаьнгара билггала керстал дерг гучудаьллехьа, цо билггал, масалана, АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга орца доьхуш стаг хьуна гинехьа, иза хьуна гергахьа, иза Дала Къуръан чохьа билггал вину и стаг, цуьнан хьал а Дала билггал дина ду иза дин чуьра араваьлла хилар. Хьуна гергахь иза бусулба ца хуьлу. Бусулба ца хуьлу аьллачу хенахьа, оцу меттехь цхьаболчу наха муха кхета хьуна аьлча, ахь и стаг, хьуна оцу стагигара керстал даьлла, хьуна и билггал, и керстал ган а гина, хьуна иза бусулба хеташ ца хилча, ахьа, значит, ахь цунна цӀий хьанал до, ахь цунна даьхни хьанал до бохуша, и харц дерг дуьйцу. Иза бакъ дац, иза бакъ дац. ЦӀий хьанал дар, даьхни хьанал дар, иза къеди болх бу иза. Къеда вуй, масалан, меттахь шариӀат долуш бусулба пачхьалкх елахьара, эцу меттахь къеда ву, цо листа дезаш, цо тӀаккха кхел ян езаш долу хӀума дара иза. Амма вай, масалан, вайна Дала Къуръан чохь, масалан, вайна аль-вала валь-бара олуш дерг билгал дина, ай, вайна бусулба нах дукха безар, цаьрца гергарло леладар, керста нах, мушрик нах дукха ца безар, цаьрца царна мостагӀалла леладар. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла юкъаметтигаш ю, юкъаметтигаш нахана юкъахь йолу уьш билгал йина, масалан, зуда ялаяр ягӀийтар хуьлийла иза. Эцу меттахь ахьа, о меттахь ширк деш волу стаг ву-кх, ахь цунна бехказло яра бохуша, иза цуьнга хьайн йоӀ я хьайн йиша маре йогӀуьйтур ма яц ахь. Цундела и юкъаметтигаш ларъян езаш хиларна. Я, масалан, ирс эцар, цхьаболчарна моьтту иза, масалан, вай цхьа такфир хӀума аьлча, и такфир динчхьана дӀадолуш ду иза, я и ца дичий мегаш ду иза аьлла, я хьуна и бусулба хетчий мегаш ду аьлла кхетам хуьлу. Амма хӀун меттахь цунна тӀаьхьа догӀуш дуккха ахкамаш хуьлу. ТӀаьхьа догӀуш дуккха ахкамаш хуьлу, ирс эцар хуьлийла иза. Вай ма-аллара, йоӀ маре яхийтар, я, масалан, зуда ялар хуьлийла иза. ТӀаккха цигахь вали хӀоттар, я и маре йогӀуьйтуш верг хуьлийла иза. Тайп-тайпана и нахана юкъара и юкъаметтигаш ю, уьш ларъян ца ло иштта чохь. Дала а, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохучунна тӀехь хила дезаш ду вай. Амма такфир бохуш долу хӀума дуй, такфир бохуш долу хӀума, цхьаболу нах цунах тӀаккха юха нийса ца кхета. Хьуна стаг бусулба ца хетар, нагахь санна цуьнгара билггал керстал даьллехь, цхьа шеконаш йолуш хӀума а доцуш, я хила мегаш бохуш долу хӀума а доцуш, билггал хьуна и стаг керстал деш гина-кх. Масалан, тахана дуккха а бу-кх уьш хьаэцча, овлияашка орца доьхуш хуьлийла уьш. Я, масалан, царна тӀе болх буьллуш хуьлийла иза. Я, масалан, иза, хьо каш чу виллинчу хенахь устаз хир ву хьуна жоп луш бохуш берш хуьлийла уьш. Я, масалан, Дала шен устазан кхоалгӀа ницкъ дӀабелла, и ву бохуша, хӀокху дуьнен тӀехь шен муридийн гӀуллакхе хьош верг бохуша, харцо йийцуш берш хила билггал керстал ду иза. Я, масалан, шайн дин доьхкина нах, шайн дин доьхкина керстанех магӀаре а хӀиттина, бусулба нахана дуьхьал тӀом беш болу нах хьаэцча, иза керста хилар тӀехь хьенан шеко хир ю? Цундела оцу кепара долу хӀуманаш дуй, уьш лара а деш, тӀаккха, масалан, и стаг хьуна цуьнгара керстал даьллехь, ахьа и хьуна и бусулба ца хетаргахь, вовшах тӀе харцонаш ца кхуьйсуш, хьо цунна цӀий хьанал деш ву, хьо цунна даьхни хьанал деш ву бохуш. Валлаху аӀлам, шен барам бу хӀора хӀуманна, хӀора хӀуманна шен барам бу ларбан безаш, хӀора хӀуманна шен дозанаш ду лардан дезаш. ТӀаккха юха такфир дар бохуш долу хӀума стагигара билггал керстал даьллехь, цхьа а шеко йоцуша, иза хьуна гергахь, иза хьуна гинехь, иза бусулба вац, иза бусулба хуьлуш вац. Амма цунна цӀий хьанал дар, даьхни хьанал дар, иза хьоьгахь дац. ШолгӀа оцу, я кхоалгӀа дерг ала мегар ду оцу юкъа догӀуш долчунах, и, хӀун ала гӀерташ ву со, ла илаха иллаллах. Ӏала кулли хьал, доцца аьлча, сан ваша, и хьал, иштта ду-кх цигахь долу. Юха шолгӀа, масалан, суна цуьнгахь, кхоалгӀа дерг со алачу гудар, суна, масалан, стагигахь керстал гина, амма хӀун меттахь волу сан бусулба вашанна цуьнгахь и керстал ца гина-кх, цунна и керста ца хета. Ткъа сан бакъо яц, хӀара сайн бусулба ваша хьо, «من لم يكفر المشركين أو شك في كفره فقد كفر» бохуш йолу и правило, масалан, керста нахана такфир ца динарг, мушрик нахана такфир ца динарг, я церан керсталлехь шеко верг, иза мушрик ву бохуша, сайн бусулба вашанна тӀе и такфир дахьа бакъо яц сан. ХӀунда аьлча цӀа делахь цигахь иза Къуръан чуьра аят дац, шолгӀа делахь иза, шариатский правила санна дӀахӀоттийна ю иза, кхоалгӀа делахь шен далилаш ду оцу хӀуманна, шен далилаш ду Ӏеламчу нахагара, масалан, Къади Ӏияд са, дӀабахана хилла болу салафаш буй, цара йийцина ю иза, и правила ала мегар ду-кх шариатский. Делахь цигахь уггар хьалха буьйцуш берш керста нах бу, билггал болу керста нах буй, аслангахь болуш болу уьш бу буьйцуш берш. Ткъа цундела со ала гӀертарг хӀун ду, хӀо меттахь оцу стагигара керстал даьлла, суна цуьнгара и керстал гина, суна и бусулба ца хета. ХӀо меттахь сан бусулба вашанна ца хаьа цуьнгара даьлла долу керстал. Я цунна ца девза иза. Цунна и бусулба хетар аьлла, сан бакъо яц хӀара сан бусулба вашанна такфир дан. Доцца аьлча, хӀора хӀуманна шен дозанаш ду, и дозанаш лардан дезаш ду-кх вай. Баракаллаху фикум. Абдулла, Дела реза хуьлда, валлахӀи, цхьаболу наха, хӀара цхьа мела, Ӏилма Ӏамадан волуш цхьа бахьанаш ду-кх вай лелош, ца кхеташ болу наха ду-кх вай, къаьсттина, Ӏилманах ца кхеташ болу наха, ахь такфир хӀунда ца до, хӀара хӀунда ца до, важа хӀунда ца до бохуш тӀаккха. Сайн билггала, сайн Ӏилма доцуш долу хӀума, иштта хьоьга кхечаьрца дага а волий, лакха а долу бен. ХӀума чухӀотто ца лаьа суна, аса чухӀоттош долу хӀуманна бухахь, хӀинца жайнаш дац, хӀинца чуьра могӀанаш чу хӀиттокх ас. Нахана подтвердить деш шу къамелана, иза хьарам хир ма дац, хӀун дац и? Билггал суннат тӀехь болу Ӏеламнехан къамел ду ас чухӀоттош дерг, хьала хьадис, хьала подтвердить деш, нахана дуй лагӀа йиши. Дехар дац. БидӀат хӀума ма дац, дац и? Хьо Ӏеламчу нехан, суннатехь бевзаш болу Ӏеламчу наха, цара дина долу къамел чудиллар царна дин дӀакхачош верг ву-кх хьо, иншааллахӀ. Нашидаш дац, уьш ца хӀиттокх ас нет-нет юкъахь, хӀинца и нашидаш хӀиттар хьокъехь, мегар дуй суна? Хьарам дац суна. Нашидаш хьокъехь, Ӏеламчу наха хьахадо, цхьабершна гуттар а чӀогӀа доьгӀна, шога хуьлу и нашид ладогӀа ца мега аларгахь. Делахь а, нийсо дерг, валлаху аӀлам, иза дӀабахана хилла волу Ӏеламчу нахагара Ибн аль-Джавзигара деана иза. И нашид байт алар санна хӀума ду-кх иза. ТӀаккха иза пайхамар сахьабаш болчу хенахь дуьйна а хилла ду иза, и нашид алар. Иза цара цу хенан чохь и назманчаш буй, цара муха олуш хилла иза, дин даржош, дин дуьйцуш, я Делан Элчан, масалан, сират юьйцуш хуьлийла иза, нахана юкъахь дин даржош лелаш хилла, шегахь пайда болуш долу дешнаш дуй, уьш оцу юкъахь далахь, и нашид ладогӀа мегаш ду, иза ала мегаш ду, нашид ша ала мегаш ю. ТӀаккха, масалан, ахьа видео тӀехӀоттае мега аьлча, оцу меттахь цхьаболчу нахана чӀогӀа новкъа хуьлу иза, масалан, цхьа видео тӀехь на фоне нашид хилча, иза и хьан гӀуллакх ду, хӀунда аьлча, хьайн метод ю хьан, масалан, цигахь и дин даржадаргахь. Вуьшта, валлаху аӀлам, делахь шеко яц насихьат, нашид ладогӀар вай дуьйцуш делахьара, вай цхьа жима кхечу тайпа дуьйцур дара иза. Ахьа меттахь, ахьа оцу видеон тӀехӀоттае мега аьлча, иза цхьа билггала ислам динан дуьхьал, хӀуманаш долуш нашид дацахь, я цхьа Ӏарбой зурманаш ма хуьлу, хийлаза доьхна цхьаболчу наха нашид ду моьттуш, шайн зударшна эшар локхуш болу нах, и эшарш лоькхуьйту. Валлаху аӀлам, валлаху аӀлам, иза, ша нашид вайна ма-хаъара ладогӀа мегаш ду цуьнга, гӀолехь дерг, Къуръанан тӀехь тидам бан безаш балахь а. Ахьа хьайн видео тӀехӀоттае мега иза аьлча, иза хьоьга доьрзуш ду-кх иза. Хьан цунах хуьлуш болу пайдане хьаьжжина. Цхьаболчарна ца деза, цхьаболчарна дика хета иза, валлаху аӀлам, иза хьоьга доьрзур ду-кх. Ассаламу алейкум. Такой вопрос. При заключении брака мужчина подумал, что деньги на вывод невесты есть тот самый махр, и имам, заключивший махр, тоже не упомянул махр. Но и парень, и девушка дали согласие стать супругами при свидетелях. А после женитьбы, примерно месяц спустя, невеста сказала, что это не было махром, и что её махр следующее, и назвала свой махр. Вот этот парень спрашивает, должен ли он заплатить ей, и что, если он согласен платить? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Махр, махра йоӀ маре яхале, цо ала дийш ду шена хӀун еза. ЙоӀ маре яхале, царна юкъара никахь дуй иза, иза кхочушдалле, масалан, цо шена езарг олуш ду махран. Иза ду махр. Амма цхьа нускал арадоккхучу хенахь луш йолу копейкаш хуьлийла уьш, я цхьа тайп-тайпана цхьацца нехан Ӏадаташкахь лелаш долу хӀума, иза махр юкъа догӀуш дац. Амма махра йоӀа шайна билггал яьккхина йолу хӀума ю-кх иза, масалан, хуьлийла иза дашо хӀуманах цхьаъ хуьлийла иза, я ахчанах дерг хуьлийла иза. Иза ма гуттар а боккхал йиш йолуш бу и махр. Делахь Элчано, алейхиссалату вассалам, и махра суннатехь вайн деанарг хезнарг хӀун ду иза, цара махр атта деш хилар, дукха даздеш ца хилар. ТӀаккха и махр цо суна ца хаьа билгалдина ца хилла техьа, и никахь далле. Амма никахь динчул тӀаьхьа, валлаху аӀлам, цунна бакъо ю аьлла хета суна иза. Делахь и никахь нийса ду иза, ша и никахь нийса ду. Махр хилар иза ваджиб дац, я рукн яц иза никахь нийса хиларна, я харц хиларна бохуш долу хӀуманна юкъахь. ТӀаккха и ша реза валахьа, и что, если он согласен платить боху? Если он согласен платить, пусть он платит. Нагахь санна реза валахьа, дӀаделлачхьана дӀадолуш ду-кх иза. Цуьнан хӀусамненан хир ду-кх и ахча дуьйхьа, нахана луш ма дац вай. ТӀаккха, вежарий, кху тӀехь вай таханен кхачам бо, цхьа сахьт, ах сахьт хан яьлла вай. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала беркате дойла вай вовшах кхетар а, вай дӀасакъастар а. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла вай мел лелош дерг. اللهم أرنا الحق حقا وأرنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وأرنا اجتنابه. Я АллахӀ, ахь тхуна бакъдерг, нийсадерг бакъ долуш хьагайтахь, цунна тӀаьхьадазар атта дехьа, гӀо а дехьа тхуна цунна тӀаьхьадазаргахь. Иштта харцдерг тилар а тхуна билггал хьа а гайтахь, цунна гена довларна гӀо а дехьа тхуна, я АллахӀ. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.